Nèka hebatta mon rèng Madhurâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' kiamat, alam aleddhu', jendhâr-jendhâr, toko Madhurâ ghi' mokka' salagghu. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè terro aroko', adhi' ghi' bisa mellè ka toko Madhurâ jiyâ. Èngghi kan sanèka hebatta rèng Madhurâ. Kompak, mon bânnè rèng Madhurâ, pas bisa pangajiân mè-rammè padâ bân nèka nèka. Èngghi napa èngghi? Beberapa waktu yang lalu di sini, Ki Abdus Somad, èngghi. Wah, so hadir rammè. Dan kaulâ sampè' getton, karena waktu itu, Ki Abdus Somad itu juga ceramah di desa saya. Tapi sepele- Tena orèng-orèng sè ama'morraghi otabâ sè abângon masjid Allah. Sè èkoca' abângon masjid nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ' para rabu. Bâdâ al-ma'mur, bâdâ pembangunan hissan secara bentuk, secara physically. Masjid dâri tadâ' pas dhâddhi bâdâ. Ini pembangunan secara hissi namanya. Ada pembangunan secara maknawi. Masjid ta' ampon bâdâ, pas ètempati kadhi mangkèn ka'dinto pangajiân, ètempati dzikir, ètempati enga' dâ' Allah, asholawat areng-sareng, amonajat ka Allah, silaturrahim asareng para alim, para ulama. Kedua-duanya, baik yang membangun masjid otabâ sè masjid la bâdâ, pas masjidda ètempati kalabân ibadah, wâ'-duwâ'ân nèka padâ èjamin maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ ngèdhing berta kantos aberjemaah cè' bânnya' ca'èpon. Èberri' pèssè. Bânnè atanya. Dhân kaulâ macem adaptar, kaulâ dhâddhi jemaah masjid kanto, boy. Alhamdulillah, bi' kaulâ ètanya'aghi ghi' bhuru ka Kè Abdurrahman, anu, penata acara. Èngghi, Kè, kanto berri' pèssè sareng bâto rè, kok. Alhamdulillah, èngghi. Napa-napa polè sè binè' sè abhâjâng, jhâ' maghi sèhèt arukuwan, Ka', kanto, Ka'. Sèhèt arukuwan, kèya. Ètanya'aghi, "Kakè ma' sèhèt, Lè'?" "Adâ' kessap ghân ghi' bhuru, è, kok." Ah, nèka, nèka. Sè akopa' nèka sè èkoca' nèka. Temanè. Alhamdulillah, sè akomentar. Billahi kaulâ kèng polana jhâu, jhâ' ma'-semma'a kaulâ makè ta' ngèmamè akomadhâ kanto. Alhamdulillah, nèka nyamana berarti è dhunnya samporna, akhèrat samporna, para rabu. Amin. Nèka sè èkoca', "Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." È dhunnya tekka hajhât, è dhunnya samporna, è dhunnya bânnya' dhunnya, è akhèrat maso' èdu'aaghina Mbah Haji Abdurrahman mandhâr èpalanjhângnga omor. Mandhâr bi' Allah terrosa pagghun acara-acara kadhi ka'dinto sareng beliau ka'dinto èpimpin dikomando sehingga mon beliau ghi' pagghun lanjhâng omor sehat, insyaallah kebaikan è sendhâng dhâjâ nèka pagghun ajhâlân. Amin. Apa-napa para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto kan ka masjid nèka bânnè coma parlo sambungan, parlo sombhângan polè. Mon la bâdâ sè nangghung nèka kaulâ bân ajunan kan nang-tennang, èngghi napa èngghi? Karna dhân kaulâ ghi' bhuru ketika sareng Bapak Farid ka'dinto dibaca hasil daripada distribusi sombhângan 16 juta, 8 juta, pas 2 juta. Nèka bi' kaulâ èkalkulasi bân tèro patthok nèka ta' cokop. Nèka neddhâ. Bân lampu neddhâ, bânnya' ghu ta' larang, jhâ' sampèyan. Dhâddhi kaulâ ghi' bhuru, artèna jhâ' sakènga tadâ' Mbah Abdurrahman, kaulâ macem apidato sakejjhâ' bhâi, èngghi. Bâh, bânnè maksoddhâ. Wah, tok-tok diko. Heh, sebel deh. Dhunnya nèka penting, para rabu, torè. Ketika Nabi Muhammad hijrah dari Mekkah dâ' ka Madinatul Munawwarah. Ketika Nabi Muhammad hijrah, saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, apa yang dilakukan Nabi Muhammad? Sebelum Nabi Muhammad meneruskan perjuangan, sebelum Nabi Muhammad meneruskan dakwah, sebelum Nabi Muhammad aghâbây dâlem dhibi' untuk ditempati. Ampon, cokop. Yâ, kèng makè sanèka kaulâ ta' bisa abit-abit, jhâ' ghi' ngallèya ka Namira kaulâ. Iyâ, mon korang noro'. Dhâggi' dâpa' ka Namira pagghun korang noro' ka roma, èkabina ma' lè tobuk sampèyan, ta' man-toman sakalè. Hah? Ah, nèka. Sabâ' ka mobil. Mangkatmo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan Nabi Muhammad ketika hijrah dâ' ka Madinatul Munawwarah, Ada dua hal yang dilakukan oleh Baginda Rasul sebelum melanjutkan dakwah, sebelum membangun rumah, sebelum selain strategi siasah peperangan dilanjutkan. Ada dua yang dilakukan. Satu, membangun masjid yang sampai sekarang disebut dengan Masjid Quba. Ini adalah masjid pertama yang dibangun Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad dâpa' dâ' ka Madinatul Munawwarah. Yang kedua, Nabi Muhammad membangun pasar atau Suqul Madinah. Apa napa ma' dua? Apa napa ma' nèka sè èbângon kaadâ'? Karena Islam itu akan berkembang mon dua nèka ghântheng para rabu. Sèttong masjid, nomor dua pasar. Satu masalah ubudiyah, yang kedua masalah keuangan. Mon dua nèka abhâreng, mon keimanan tertancap è dhâdhâ kaulâ bân ajunan, pas abhâreng kalabân pèssè, insyaallah makè abhâjâng khusyuk, bhender. Abhâjâng mon ta' andi' pèssè, jhâ' makè bhâjâng kèr-pèkkèran sosok talebbi ghellâ' ro. Haram makè abhâjâng enga' man-dhâmman, Allahu Akbar. Masih ta' noro' 10.000 ghellâ'. Langsung bântala, mah. Nah. Bâ masih ngetter sampèyan. Lo' biyasa maso' ma' kèrèng ghântheng, ampon dhika. Mator sakalangkong. Biar lanjhâng omor ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama dibangun Nabi Muhammad adalah masjid para rabu. Kenapa kok masjid? Untuk menyatukan sebagai penetralisir. Kalau tidak ada masjid, sahabat dibedakan menjadi dua. Ada sahabat Muhajir, ada sahabat Ansor, ada sahabat tamu, ada sahabat tuan rumah. Ketika dibangun masjid sama Nabi Muhammad, semua sahabat èghibâ dâ' ka masjid, maka tidak bisa dibedakan mana yang Ansor, mana yang Muhajir. Adâ' bhidhâna samponna ka masjid nèka padâ sadhâjâ jamaah masjid, sehingga tidak ada yang berjasa, tidak ada yang merasa diberikan jasa, tidak ada yang tuan tamu, tidak ada yang tuan rumah, tidak ada yang tuan takur. Semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu. Nèka, kor la ka masjid nèka empèyan. Baik empèyan nèka sè abhâjâng ca'na ghi' bhuru tempona ta'. Kèng ta' langkong empèyan mon tempona ta' abhâjâng jhâ' maso' ka dâlem makè arukuwan neng è lowar bhâi. Apa ta' ollè maso' ka dâlem mon tempona ta' abhâjâng empèyan? Jelas, jelas. Adhungghi berarti rèya, berarti ya orèngnga. Bâ sapaan sè ngoca' èngghi ghi' bhuru, berarti kan orèng aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang pertama, kenapa kok masjid? Lil ittihad, untuk menjaga persatuan. Ketika bâdâ masjid, akhirnya bâ bisa akompol. Orèng Madhurâ ka'dinto para rabu, è man-ka'dimman èkennal, nèka bânnè masalah marghâ bângal la. Mon abahas bângal bânnè coma orèng Madhurâ. Makè sè laèn nèka padâ bângal kabbhi, makè Daya padâ bângal kèya, Malaju padâ bângal, Bugis padâ bângal. Kenapa orang Madura kok disegani di luar Madura? Sèttong, rèng Madhurâ ka'dinto terkenal kompak para rabu bâdâ è man-ka'dimman saos. Èngghi, kan? Kompak. Mon Madhurâ bâdâ è Bandung, bâdâ è Jakarta, bâdâ è Tangerang, bâdâ è Kalimantan. Mon bâdâ rèng Madhurâ atokar bân orèng lowar Madhurâ, orèng Madhurâ sèttonga makè ta' kennal nolong èatokar sakalè. Marghâna apa? Sabâbbhâ apa? Nomer duwâ' sè pentèng atokar ghâllu. Abâ kan sanèka hebat rèng Madhurâ. Kompak nèka lho. Orang Madura itu tidak pernah mencari marga. Ta' toman nyarè marga maksudnya. Iyâ, iyâ, kor la ngartè ra apa? Apa tangkè, Bu? Orèng Madhurâ nèka lo' toman nyarè marga. Ca' Madhurâna jiyâ. Bahasa Jakartana, tidak pernah mencari marga. Tetapi kalau dikasih marga, ta' toman la'-nyala'an, kèng mon èlapasalaè ta' kèra buru. Kemarin ada toko Madura di Jakarta itu digusur oleh toko sebelah. Karena toko Madura itu terkenal tidak pernah tutup, buka 24 jam. Dianggap menyaingi toko lain, digusur. Apakah takut orang Madura? Bhunten para rabu, pas masang banner è dâlem tokona, "Toko Madura buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari," ya kok. Nèka hebatta mon rèng Madhurâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' kiamat, alam aleddhu', jendhâr-jendhâr, toko Madhurâ ghi' mokka' salagghu. Tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè terro aroko'a, dhi' ghi' bisa mellè ka toko Madhurâ jiyâ. Èngghi kan sanèka hebat rèng Madhurâ. Kompak, mon bânnè rèng Madhurâ, pas bisa pangajhiyân mè-rammè padâ bânnè kènè' ka. Èngghi napa èngghi? Beberapa waktu yang lalu di sini, Ki Abdus Somad, èngghi. Wah, so hadir rammè. Dan ghulâ sampè' ghetton, karena waktu itu Ki Abdus Somad itu juga ceramah di desa saya, Tapè sè palèng rammè Sendang Dâjâ. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Ma' cè' rammèna?" Bâdâ kulkassè, kok. Bâdâ umrona, kok. Bâdâ sapèdana. Ghulâ haram kèng polana sè entara, todus polana ta' èconjhâng. Mè' polana. Dhâddhi, kènè', dhâddhi kèr-pèkkèr, kan penting nèka, ajhâ' ta' ngajhi, wah, ngajhi orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bhender, Bu. Dhâddhi, "Al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudminun najah." Kalau kita sudah bisa bersatu, persatuan itu akan menciptakan sebuah kekuatan. Kalau kuat, kita akan sukses. Dan ini diajari oleh salat berjamaah. Ketika kita berjamaah, kompak para rabu, siapapun menjadi imam, siapapun makmumnya, kalau sudah berjamaah lima waktu è masjid, kompak napa ta' kompak? Mohon maaf, yang menjadi imam, Bapak Kepala Desa. Yang menjadi makmum, Bapak Gubernur. Makè gubernur kodhu noro' ka Pak Kepala Desa. Kodhu noro', mon ta' noro', ghemmet bhâjângnga. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Abah Haji Farid, "Allahu Akbar." Gubernur ngoca', "Engko' kan gubernur, masa' noro' kepala desa?" Pas gubernur, "Engko' asojud bhâi langsung, yâ, ko'." Ta' bisa, ghemmet bhâjângnga. Jelas, jelas. Ini diajari oleh masjid, ini diajari oleh persatuan, ini diajari oleh berjamaah. Sehingga kalau sudah bersatu, meskipun kita berbeda, al-ittihadu yujidul quwwah, maka kita jangan melihat perbedaan, karena perbedaan itu dicipta oleh Allah agar melengkapi satu dengan yang lain. Sebagaimana jari Allah ciptakan berbeda-beda, tetapi kalau sudah bersatu akan menimbulkan kekuatan. Ghârighi' mon karo sèttong para rabu. Ghârighi' mon karo sèttong, èpanyerrang moso karo ghâliyâ mon rèya. Kèng mon lèma' rèya, mara maju, mbak. Request, mènta ama sakè' napa langsung kobhurân? Apa tanggi? Nèka kan ta' padâ lèma' nèka. Jangan mengharap persamaan. Ta' padâ, kèng makè ta' padâ, ca'èpon ulama. "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan menghina orang lain selain dirimu meskipun tidak sama. Karena setiap seseorang itu mempunyai keistimewaan. Allah aghâbây ghârighi' lèma' nèka ta' padâ, jhâ' ngarep padâ. Mon pas lèma' nèka padâ, arè pol-empol, arè pol-empol, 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 pol-empol. È padâ ma mon pol-empol kabbhi. Akhèrra bi' Allah èpata' padâ pol-empol, èpadâ' pandâ'. Kèng jhâ' co-koco makè dâ'-pandâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' tugassa molja. Para masyayikh dâri Al-Khozini, Buduran, rabu dâ' ka'dinto. Sè ngater nèka makè dâ'-pandâ'. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Aparatur negara, para pemerintah rabu ka' kanto nèka sè ngater nèka. Monggo, silakan. Palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' molja. Nèka palèng rènjhâng. Kèng makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè. Dimma jeddhingnga, Cong? Ka dâjâ, kèyaè. Paha pèngo ka bârâ', ka dâjâ, ka bârâ', ka dâjâ. Mon ta' èpotha' cèrèk ka jiyâ bi' kèyaè marèna. Nèka sala pandâ' nè'-kènè', jhâ' co-koco. Nèka makè pandâ' nè'-kènè', mon èlong ghâtel nèka sè mangkat. Nèka makè palèng rènjhâng, jhâ'. Jhâ' paantar ka èlong, ghurbâng makè èlongnga. Ya kan ada, likulli maqamin maqal, wa likulli maqalin maqam. Tiap tempat ada perbuatannya dan setiap perbuatan ada tempatnya. Setiap seseorang itu oleh Allah memang sudah diberikan garis masing-masing. Sehingga kita itu dengan berbeda kita akan menjadi lengkap. Ini yang hadir dari berbagai aparatur negara, jabatannya tidak sama. Makanya Allah berfirman dalam Al-Quran, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja saya bagi-bagikan kehidupan manusia itu tidak sama satu dengan yang lain, agar saling melengkapi sehingga yang satu dengan yang lain saling membutuhkan. Dan ini dulu pernah dipopulerkan sareng tarètan dân ghulâ è Jakarta. Ghulâ andi' tarètan è Jakarta kèng laèn eppa'. Tarètan ghulâ lambâ' dhâbu sanèka. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Nah, ta' lè dhâddhi orkes, Mat. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. No. Mè' ca'na tarètan, Bu. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Lè, buru kok ngècè' sendhâng dâjâ, nya. Nè'-binè' bâ' dâ'-adâ' pas cur-ngoncor kabbhi dâ. Nè', lè, ella jâ ghi' tèkep lè, ella kabbhi. Mon sè ceramah Kholil Yasin bebas dâ' remma bâ sampèyan. Ella bukka lo, Bang. Mala ghu'-lagghu' tanya'aghi mon bâdâ pangajiân polè. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin, èbâ bhântal bân sapo' kakè. La pas tèdung kabbhi ma' lè bâdâ carèta dâ' sè ceramah lang ta' ètemmo marèn. Ta' apa-apa terros, ya. Allah. Ya, lebur. Terros, ya. Apa? India? Ada, ghulâ mungkin insaf. Saya sekarang anak baik-baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini diajari oleh sholat berjamaah. Maka, saten bhunten dengan Isra wal Mi'raj. Torè, para rabu. Kita jaga sholat berjamaah. Nabi Muhammad pertama kali dibangun masjid agar ada berjamaah di masjid. Dan ini mari kita pertahankan. Sè ghi' ta' bisa aberjamaah è masjid, saten bhuntenna è compo' ngèrèng aberjamaah. Amin. Tèghâl, rakèna sampèyan. Umpama ghi' lo' bisa ka masjid, umpama, umpama. È compo' jhâ' abhâjâng kadhibi'. Saya ingat ada pernyataan Imam Ghazali bahwa orèng nèka mon biyasa abhâjâng berjamaah, è compo' para rabu, bân lakè nèka èkawaris rukun. Sampèyan mon biyasa aberjamaah è compo', nèka sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Ta' nyaman, mangkana makè la atokara bân sè lakè, mon biyasa aberjamaah, rukun bi' jemaah nè. Sampèyan ghi' lagghu atokar, dhuhur ta' nyapa, asar ta' sarmo, maghrib sè lakè ongghâ ka langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampèyan nè kèr-pèkkèran, noro' apa enjâ', yâ? Noro' tempona cè' bâji'na. Ta' noro' biyasana ko' aberjemaah. Akhèrra noro' kèya manjheng towa dhubun mordhâjâ. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit bâghellâ' ta' nyapa. Kèng mon ta' nyambit, lakar neng-kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ijâ la tokar. Sè lakè' akrettek yâ, dâ'. Tompes sarmo, Cong, yâ. Sarmo napa ta' sarmo? Èteppanè berjamaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' paèpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan kaè ko'. Makè ghellâ' la marè nyambit. Paèpalanjhâng sakalè. Amin. Bârâs napa ta' bârâs? Sè lakè' akrettek polè. Èberri' kèdhi' rè. Merrè. Èberri' grupna kakè sampo ta' aberri'. Jhâ' mon dinana ta' bhâghus, enga' ka dhâbuna Kè Malik Sanusi. Jhâ' satalam karèna bâri', karè nyalpang ta' èberri' èko. Kè Malik Sanusi bânnè cangkola. Ta' grup nambiyan, iyâ, lesso. Bâri' sapora, bâdâ kandhâ' rusu, kaulâ madâpa'a hadis ghi. "Idza da'ar rajulu imra'atahu ila firasyihi." Mon bâdâ rèng lakè' ngajhâk tèdung ka sè binè', ngajhâk tèdung, bânnè ngajhâk ngangko' aèng. Mon ngajhâk kalandhu', lo' ghellem, ya wajar. Ngajhâk tèdung, fa abat, pas ta' ghellem. Fa bata ghadbana 'alaiha, pas sè lakè' peggel samalem. Mè' ta' peggel jhâ' sè lakè' abân-emban kadhibi'. Iyâ ana'ang. Èpakowa ca'na Kanjeng Nabi, "La'anathal malaikatu hatta tusbiha." Rèng binè' sè nga' nèka èlaknat bi' malaèkat sampè' sobbhu. Dulat. Teppa' ka rèng dinna' dâ' panèraghâ, pas napang. Yang sè lakè' dâ' bâdâ napang, tango abinè bârâkay bhâi. Bâdâ, bâdâ sampo sanèka, Ka'. Kaulâ serrèng madâpa' setiap pangajiân. Perhatikan, saya sering madâpa'. Kè'-lakè' nè, Bu', mon è roma la èpadhâ'âr, makè sè' jhâghung, makè ko' gherrâng, kor èpakennyang è roma, è lowar makè èangkaè ko' sapè ta' kèra ghellem. Bhender, Ka'? Ngèdhing sampèyan. Ko' gherrâng bân sè' jhâghung è roma, kèng mon kennyang è roma makè ko' sapè ta' kèra endâ'. Bhender, Ka'? Ajâ, Bu', kèdingngaghi, Bu'. Kèng mon è roma èpalapar, Bu', kalowar rè-sarèyan rèya. Mangkana sènga' ghulâ messenna lakèna sampèyan, jhâ' ma'lè ta' cem-macem, mon è bâdâ è roma, jhâ' pas sampè' mènta, angka'aghi. Sè' jhâghung. Angka'aghi. Palampiyan lesso ngantok kabâlâ, sapora, Ka', engko' ngèncè' lessona cè' ngantok, engko' tèdunga. Apa cangkaghi thok-nyèthok dhibi', dâ' iyâ. Hahaho, hahaho. Nasè', rèng akadhi sè' jhâghung bân ko' gherrâng, napa sè èbahas? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka para rabu, acara malem mangkèn ka'dinto èangghep sukses. Ini tidak diukur dengan banyaknya yang hadir. Ta' èokor kalabân ojhân bân terrang. Sèttong okorna. Mon salastarèna acara ka'dinto bâdâ buwâna, pas sajân lebur aberjemaah, sè bhâjângnga ènthèng sajân sarghep, sè bhâjângnga ta' abhâjâng mangkèn pas abhâjâng, berarti acara mangkèn nèka bâdâ buwâna dalam jangka panjang. Kèng mon pagghun para rabu, kèng mon sè abhâjâng pagghun ta' abhâjâng, sè ta' berjemaah pagghun ta' berjemaah, berarti bhâjâng, berarti acara malem mangkèn nèka coma nyapora dhusa è malem mangkèn malolo, tetapi tidak ada buahnya pada jangka panjang. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir saat malem mangkèn padâ'â bisa dhâddhi orèng sè bisa ngastètè dâ' ka bhâjâng, sehingga kalabân bhâjâng ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat, dhâddhi orèng sè tekka hajhât è dhunnya, tekka hajhât è akhèrat, èpamaso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kalabân acara mangkèn dhân kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bi' Allah ka'dinto èpata' nyeddhing dâ' ka narakana èpon Allah. Amin. Bân anyo'on ka Allah, sadhâjâ sè hadir nèka mandhâr nyapo'a ka pasa'an bhâkal dâteng nèka. Apa-napa sabâb? Pasa'an nèka okoran para rabu. Pasa'an nèka okoran. Nabi Muhammad dhimèn ka'dinto toman mator dâ' ajunan Allah, "Ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommat dhân kaulâ ka'dinto omorra palèng pandâ'. Karna omorra palèng pandâ', maka kalakowanna palèng dhiddhi'. Ommat-ommat lambâ' ka'dinto para rabu omorra bâdâ sè 1000 taon, bâdâ sè 600 taon, bâdâ sè 700 taon. Kaulâ bân ajunan mè' sampè' 100 taon, jhâ' rèngan omor 70 mangkèn arèndhu. Ghi' ta' bisa. Ta' padâ bi' zaman lambâ'. Mon zaman kona saos, kaulâ ghi' andi' tatangghâ nèka omor 135. Ghighina ta' lowang, Ka'. 135, ètanya'aghi bi' tatangghâna, "Enjâ' kakè ghighina mè' ta' lowang, Pa'?" Nyambit, "Pora la. Pora la. Mon engko' sè ta' nyapo odol, Cong." Omor 135. Mon mangkèn jhâ' rèng-sabhârâng, Bu. Yâ, mangkèn. Apa mangkèn sè ta' èpabhecca'? Ghighi èbehel. Alès ètambâi. Bâdâ sè pas ècokor èpakènè'. Ma' èpakènè', Lè', èmancèrèt. Bâdâ sè jhungsara'an polè, bânnè karo èpakènè' sè ècokor, èpatadâ' sakalè. Kapan la adâ' sakalè, pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok dhing Pangèran. Nyarèyaghi cakar ayam, pas coral sajâ, Bu. Wah, èpacellong bân po'lot cella'. Èghibâ ka muslimatan teppa'na èpello, aghili ka bâbâ ra-biri dâi. Lebur pola tao ap-sa'ap kasiyangan, rowa. Terros pas ngangghuy maskara dâi, no. Ngangghuy maskara. Bulu kèjhâ' pasangan, no. Pas ka pangajiân sepèdaan nyetir dhibi'. Lebur teppa'na angèn tengnga jhâlân bed-kebeddhân dâi, no. Apa tanggi? Jhâ' maghi beddhâ' mangkèn, ya Allah. Ya bhenderrang larang, mè' cè' jhâng-ajhângnga ghâllu. Jhâ' ghulâ toman tepaghi bân rèng binè' dhâghâi nga' plastik mowana rèka. Haram dhâghâ lècèn. Yella ghulâ maghi andi' pèssè mon binè ghulâ ta' èmellèyaghi mon ngakaè. Jhâ' macem dhâghâ lècèn, ten mobah lècèn ghulâ sè nyèyom atako' tabâlâccar kèng. Kala' mon binè ghulâ ta' èmellèyaghi bi' ghulâ. Kèng karo ghulâ ghettonna mangkèn rèng binè' maghi tèpo-tèmowana lè'èrra paghun celleng. Tapè bânnè rèng kanto. Bânnè rèng kanto nèka sè bânnya' rèng Bhângkalan, Ka'. Mon è Sendhâng tadâ'. Sè bânnya'. Bhângkalan. Enjâ'. Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Inna ummati aktsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." "Ya Allah, ommaddhân ghulâ nèka lakona palèng sakonè' karna omorra palèng pandâ'." Èpakowat dhâbuna Allah, "Dinah makè lakona dhiddhi' makè omorra pandâ', tapè ghânjhârânna bânnya'." Ma' bisa bânnya' ghânjhârân? Kaulâ bân ajunan èbelli'in bulân Ramadan para rabu. Ramadan nèka, "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Kabhâghusân è bulân pasa ka'dinto para rabu 1000 kalè. Orèng sè mèsem è bulân pasa sakalèyan padâ bân mèsem è bulân laènna 1000 kalè. Orèng sè idkhalus surur, mabhunga tatangghâ è bulân pasa sakalèyan, padâ bân mabhunga è bulân laènna 1000 kalè. Kèng ta' langkong, dân ghulâ mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman, ternyata è bulân pasa nèka sè ètèkel 1000 bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan jhubâ' padâ ètèkel 1000 kalè. Mangkana ta' langkong, ta' langkong. Empèyan sampon ngèco' ajâm. Sènga' mon bulân pasa jhâ' ngèco' ajâm, mungkin empèyan cè' kodhuna ngèco', la ngèco' mangkèn, bâpa bânnya' èngghi. Pon ghi' ta' maso' ka pasa'an. Karna sèttong ajâm padâ bân 1000 ajâm. Tako' ngèco' ajâm 100 mangkèn, mènta èkennèng bellè 100 kalè. Ta' langkong mon pasa'an, Bu. Empèyan kalambhi sè dhâng-naradhâng lo jhâ' angghuy. "An-nadhru bis-syahwah yuftirnas shaim." Nèngalè kalabân syahwat ka'dinto mabhâttal ghânjhârânna pasa. Mangkana ta' langkong mon lèjèng jhâ' angghuy pasa'an. Pas dâgghâ' enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa ro. Pas leddhu' ka attas, leddhu' ka èrèng. Sampèyan pan alèjingan pas lèbât ètèngalè bi' kanca ghulâ kè'-lakè'an nèka, pan sampèyan lèbât ghânjhârânna pasana ghemmet takaè' kalèjingnga kakè jâ, Bu. Jâ', hahaha, marè kèdingngaghi rèya. Jâ' rèng mangkèn pan sa'-pasa'an kolompa kè'-lakè'an pas kaèmbong kabbhi. Dâmma kana' ngabuburit, èko. Rèng lèbât èjhelling kabbhi, jâ' noro' bong-èmbong bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apa'an. Masè lèbât nga' è bâbâ, iyâ. Jâ' mangkèn kalambhina rèng binè', enjâ' jâ' daster, bâ' pas aobâ 85 kalè. Mon rèng lakè' nèka kalambhi arè, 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 arè. Nèka molaè zaman Nabbhi Adam sampè' kèyamat pagghun nga' rè ta' obâ kèya. Mon dhing rèng binè' akerso' dâ' iyâ. Bâdâ yu kènsing ngèbir ka bâbâ kèng sebbit ghân dinna' angrè. Iyâ mè' pangèbir sakalè mon èsebbit mè' ta' la kato'an bhâi. Daster, lambâ' nèka ngèbir lengngen lanjhâng, lè'èr atopo, kapan abit lengngen pandâ' akotas dâ' iyâ. Jân abit sè akotas binè sanèka loros, ètalè'è duwâ' ka attas. Kapan abit talè sè duwâ', aobâ karè sèttong èpamèrèng dâ' iyâ, rè. Mangkèn sè dhi-budhi adâ' talèna kaènna bâriyâ sè dâ' iyâ, jâ. Ghulâ sè bingong sampè' mangkèn mè' cekka' èpakatèng ka apa kalambhi, jâ. Ca' ghellâ' grupna kakè, rè, yu. Mon tang kanca dimma bâdâ la ngala' embu, dâ' iyâ mon tang kanca, rè, Ka'. Dâ' iyâ. Hai, hui, hai, hui, hai, hui. Tangkè. Mon kalowar apa sè lo jangkuyân? Jhâ' raddhin. Kèng mon tèdungnga bân sè lakè' paènga' din-daddin. Adhu, bi-lebbi jân-ojânan jhâ' ghân tello arè tello malem pas ta' mandi sakalè. Mon kalowar, adhu, sè abeddhâ' ghân satengnga jam. Sè masang lipstik, sè masang gincu, sè masang rèng-sabârâng, kodhu ngetto' jhâ' bârna pètto' mon dhika. Kodhung Paris, kodhung kothak, kodhung lanjhâng, kodhung sakaratul maut. Panjang kui pas èlè'-lè', pas kalowar jhâlân. Pas ètarèk ka attas, èberri' kembhâng, bhungkana accem, bhungkana nyèyor, bhungkana pon, pas èsabâ' kabbhi ka cèthak jâ. Mè' ta' marèngès ka ghiyu. Sapa è nga' ma' lampir ghellâ' ngajhâli? Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ghulâ, dhâddhi ini dhidhi' èdhâng. Ta' langkong, dan ghulâ bâghellâ' toju' èkor sènè ghulâ kèng ta' bisa manjheng abit. Sapora, ta' langkong, Kèyaè. Nèka bâdâ Kè Khoibar nèka ghuru dan ghulâ saporana. Jhârèngan ghulâ mon, ghulâ toman kecelakaan taon 2004, dhâddhi manjheng abit ta' kowat, Bu. Èngghi asèlla mon abit ta' kowat. Mon napang, Bu? Sapa sè atanya ghi' buru? Janda pona. Tolès 0823. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, abâli polè, dengan adanya Isra wal Mi'raj, maka ghulâ bân ajunan termasuk imaratul masjid. Mangkèn nèka abângon masjid, sè kalabân masjid ka'dinto ghulâ bân ajunan èajhâri kompak, berarti ghulâ bân ajunan bukan hanya diajarkan bersambung kepada Allah, tapi ghulâ bân ajunan èajhâri bhâghus satatangghâ'ân, kompak satatangghâ'ân, saè satatangghâ'ân. Amin, Allahumma. Sehingga dengan berjemaah kita sama, tidak ada yang punya jabatan, tidak ada yang tani, tidak ada pedagang, semuanya sama di hadapan Allah. Marè abhâjâng, kaulâ bân ajunan asalaman. Nèka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah istihsan. Sehingga kaulâ bân ajunan mè' bâri'-bâri' bâdâ sala, bâdâ kalèro. Kalabân asalaman kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka èpatadâ' kalabân ka masjid. Amin. Dhâddhi sè bâri'-bâri' ampo arasanan ka tatangghâ ka'ro, ènggi? Sè ampo ta' beccè' bân tatangghâ, kaulâ bân ajunan kalabân abhâjâng berjemaah, insyaallah bhâkal saè para rabu. Bân kaulâ serrèng madâpa', mon tatangghâ nèka ta' bhâghus, torè jhâ' endher nyala'aghi tatangghâ ghâllu, torè abâ' pabhâghus ghâllu ka tatangghâ. Karna tor kadhâng tatangghâ nèka ta' beccè' ka kaulâ bân sampèyan, bânnè marghâ tatangghâ. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' beccè' ka orèng, bi' orèng pas èbâles. Kaulâ bân sampèyan atatangghâ nèka kan padâ bân rèng akaca. Sampèyan mon akaca, mon sampèyan mèsem ka sè è dâlem kaca, sè è dâlem kaca pagghun mèsem ka sampèyan. Sampèyan coba akaca. Hi, dâ' iyâ. Sè è dâlem kaca pagghun hi ka sampèyan. Mon sampèyan morocong, sè è dâlem kaca morocong kèya ka sampèyan. Padâ rèng atatangghâ nèka. Iyâ, mon sampèyan mèsem ka sè è dâlem kaca, pas sè è dâlem kaca morocong, tappor kacana bâdâ ap-sa'ap berarti, jâ, Bu. Mangkana kaulâ setiap pangajiân serrèng madâpa', mon sampèyan andi' tatangghâ cerrè', sampèyan nèka jhâ' kor-mokor nyala'aghi tatangghâ, torè abâ' nèka pabeccè', tako' kèng tatangghâ sè cerrè', kèng males cerrè'èng abâ' ka tatangghâ. Tako' kèng kaulâ bân sampèyan cerrè' ka orèng. Pacerrè'è tatangghâ kèng mon sampèyan lambâ', tatangghâ sè cerrè' pagghun ambu. Tatangghâna sampèyan cerrè', coba ri'-bâri' èdhâ', ghu ta' obâ lambâ' kèya. Cerrè' tatangghâna, coba lagghu aterrè ayam goreng. Pagghun cerrè', du malem aterrè rawon. Pagghun cerrè', tello malem aterrè bakso. Pagghun cerrè', pa' malem aterrè satè. Pagghun cerrè', lèma malem aterrè dè'-ondè' è dâlem essè'è mercon pètto'. Ma' lè aleddhu' colo'na sè cerrè', jâ. Iyâ, mon tèghâ èkèrèm lèma kalè pagghun cerrè' pola bânnè orèng ap-sa'ap tatangghâna kakè, jâ, Bu. Empèyan mon mènta sè alagu, jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Valen, bhâi. Ngako, Pa'. Ngonjhâng Valen, bhâi. Kas, ta' osa soro. Kapan lebbu' mik? Kalau bukan dari tanganmu, mana mungkin. Cermet ceramah dinna' rèya. Bâdâ sampèyan penceramah di bâbâ. India. Jatah nyanyi India kok. Pon, Bapak Ibu hadirin, semoga, Dhâri, iyâ, mon ta' èbâghi toron, tèdung è attas kok, mon dâ' iyâ. Enga' tang binè kakè, Bu. Ih. Hadirin, ma' lè bâdâ teka hajat nèka sè ngonjhâng, kemma Kè Nahrawi, Kè Nahrawi kemma sè ngonjhâng. Kaulâ aslina la ta' ghellem. Èngghi, Kè. Nèka, haram kaulâ la ta' ghellem. Asli kaulâ ta' ghellem. Saporana, Kè. Kaulâ nèka, torè, pagi ghellâ' dân kaulâ ka'dinto pangajiân è Kalampes bân Kè Muslihat bân ghellâ'. Dhâri Kalampes dân kaulâ para rabu bâdâ duhurra, pas pinda dâ' ka daerah Rampènang, dâ' Jombhun kassa'. Dhâri Rampènang, pas pinda ghi' buru, dâ' ka Alang-alang, pas ka kanto. Marè dâri kanto dân kaulâ pas ngallè ka Tana Mèra. Kadhâng tako' ta' nyapo' molaè ghellâ' nè, haram mobil sè ngebbhut ka dhâri santa' bâna tèghâ bunter. Marè kèdingngaghi ghâllu, yu. Molè dâpa' ka roma dhâggi' kol 2 malem, lagghu ghi' lagghu, berangkat polè. È kamma kol 8 lagghu, ètobâi. Bâdâ dhuhurra, pinda dâ' daerah Nongkèsan. Bâdâ asarra, abâli polè dâ' ka Rampènang. Sè malemma ghu' malem para rabu, dân kaulâ, dimma ghu' malem la, tèghâ kaloppaè. Oh, ghu' malem dâ' ka daerah Marèngan. Dâri Marèngan, pas ngallè dâ' ka Pangarèngan. Dâpa' ka roma, kol 2 malem polè. Mara pèkkèr, bilâ tang ana' sè andi' alè' mon pas dâ' iyâ tho' ko'. Mon bân malem bânnè prèi, Bu. Kèngèng paambu nyamana, jâ. Mon prèi jâ, iyâ, mondhuk, ru, kan. Sapa acerrèng, jâ? Enjâ'. Èrèken nyaghuna kana' TK, ko dangdut, dangdut, iyâ. TK kan TK. Enjâ', la iyâ kaya dina. Pola terro India ngonjhâng dhibi', jhâ' sè ngonjhâng satèya Pak Abdurrahman la yâ ka'iyâ ko'. Jhâ'. Tandhâ' kalakal bi' embiyan, jhâ' lorot torot. Demikian yang bisa kami sampaikan. Sè duwâ' nèka mandhâr èkalako, nomer sèttong, berjamaah mandhâr kalabân Isra wal Mi'raj. Karena mangkèn termasuk imaratul masjid, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a ngastètè ajâgâ berjamaah. Amin. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan mandhâr sajâna bhâghus satatangghâ'ân, satarètanan, bahwa berjamaah itu mengajarkan kita hidup kebersamaan dalam perbedaan. Sehingga ketika kita bisa al-ittihad, al-ittihad yujidul quwwah. Kebersamaan yang baik itu akan menimbulkan kekuatan. Mon kowat kaulâ bân ajunan, insyaallah, napa'a saos sè èkaterro bhâkal tekka hajhât. Amin. Allahumma amin. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.